Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Уӕрӕсейы Федераци у нӕ республикӕйы стратегион партнер ӕмӕ нӕ бӕстӕ ӕдасдзинады гарант, банысан кодта йӕ раныхасы хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Сиукъаты Вадим. Пресс-конференцийы ма ӕрдзырдтой ӕфсӕддон фӕдыздӕхӕны Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн бафысгӕ бадзырдты ахсджиагдзинадыл дӕр. Ацы документты бындурыл уӕрӕх кӕнынц фадӕттӕ, куыд рауагъдонтӕн уӕлдӕр ахуырад райсынӕн, афтӕ хъахъхъӕнынады министрады кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн дӕр. Журналистты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. 15 азы рацыд ӕфсӕддон фӕдыздӕхӕны Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыссынӕй. Фӕстӕдӕр нӕ дыууӕ бӕстӕйы хсӕн бафыст ӕрцыд ноджыдӕр иу ахсджиаг документ нӕ республикӕйы уӕрӕсейаг ӕфсӕддон база саразыны фӕдыл. Ацы бадзырдты бындурыл ныры рӕстӕджы нӕ бӕстӕйы уӕвынад кӕны цыппӕрӕм уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕ. Ацы бӕстӕ у нӕ стратегион партнер ӕмӕ нын хъахъхъӕны нӕ арӕнтӕ, у нӕ ӕдасдзинады ӕмӕ ӕнцойдзинады гарант, банысан кодта пресс-конференцийы рӕстӕджы хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Сиукъаты Вадим. Сотрудничество между Министерством обороны Российской Федерации и Министерством обороны Республики Южная Осетия имеет общегосударственный характер. И после соглашения Объединенной Российской военной базе все воинские контингенты Российской Федерации находятся на территории Республики Южная Осетия на основе межгосударственных соглашений между двумя государствами Российской Федерации и Республикой Южная Осетия. Хӕлардзинад ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысы фӕдыл Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн бафысгӕ бадзырды бындурыл дыууӕ бӕстӕты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн бафыст ӕрцыд ноджыдӕр ма иу ахсджиаг документ ӕфсӕддон-техникон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Ацы бадзырдтӕ нӕ сафынц сӕ актуалондзинад ӕмӕ сты ӕдасдзинады фидар бындур. У этих документов межгосударственных есть два основных предназначения. Это значит обеспечение безопасности Южной Осетии и оказание военной помощи в случае необходимости. И, опять-таки, интересы поддержания мира и стабильности в регионе. То есть, в принципе, наши страны обозначили, что создание военных баз и в целом все это законодательное оформление военного сотрудничества между Россией и Южной Осетией, оно отвечает интересам обеих стран в военной сфере. И более того, способна оказать, не то что способна, а оказывает достаточно такое влияние на поддержание мира и стабильности в регионе Южного Кавказа. Абон Хуссар Ирыстоны ныхмӕ цахӕмфӕнды тӕссагдзинад дӕр Уӕрӕсейы ӕрдыгӕй нымад цӕудзӕн, куыд Уӕрӕсейӕн йӕхи ныхмӕ архайд, афтӕ, банысан кодта политикон афӕлгӕсӕг Уӕзӕгты Юрий. Угроза со стороны Грузии, угроза со стороны каких-то там теоретически возможных незаконных вооруженных формирований или же террористических групп, все это рассматривается уже Россией как непосредственно угроза ей самой. И, соответственно, в соответствии с, там, с военной доктриной Российской Федерации, в соответствии со всеми другими основополагающими документами, все эти моменты учитываются. И, конечно же, мы можем, в принципе, рассчитывать на то, что Россия и впредь будет выполнять взятые на себя обязательства и выстраивать в отношении своих союзников достаточно эффективную такую оборонную политику. Даже несмотря на то, что основной центр как бы интересов России сейчас сосредоточен на выполнении задач СВО, тем не менее, я думаю, что в отношении союзников России на Кавказе она найдет все необходимые возможности, чтобы пресечь любые как бы поползновения. Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы иумиаг архайды фӕстиуӕгӕн бӕрӕг фӕкъаддӕр сты Гуырдзыстоны рдыгӕй нӕ республикӕйы уӕлдӕфон тыгъдад фехалыны цаутӕ. Значительно уменьшилось количество нарушений воздушного пространства. Ну а дальше мы можем думать, почему такое произошло. Беспилотных летательных аппаратов у Грузии гораздо больше. За год их количество увеличилось. Военно-промышленный комплекс Грузии уже самостоятельно производит летательные аппараты. Тем не менее, количество нарушений воздушного пространства стало, ну, в разы, даже не в разы, а на порядок меньше. Это, безусловно, является итогом той деятельности, которая осуществляется нашими оборонными ведомствами и 4-й военной базой, и нашим министерством, ну, во взаимодействии, конечно, вооруженными силами Российской Федерации. Ӕфсӕддон фӕдыздӕхӕны Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырды фӕстиуӕгӕн нӕ рауагъдонтӕн фадат ис Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты уӕлдӕр ахуырад райсынӕн, афтӕ ма хъахъхъӕнынады министрады кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн дӕр. Мы имеем возможность направлять на обучение для получения послевузовского образования. Это военная академия, Академия Генерального штаба, адъюнктуры, ну, аспирантуры так называемые, да, адъюнктуры военных вузов. То есть все наши заявки рассматриваются, поддерживаются. Ӕфсӕддон фӕдыздӕхӕны Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн бафысгӕ бадзырдтӕ сты ахсджиаг документтӕ, кӕцытӕн ис сӕхи хорздзинӕдтӕ хицӕн фӕдыздӕхӕны, уыдон нымӕцы кусджытӕн куыстмызд фидыны хъуыддаджы дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Спектакль «Сау нымӕтӕн» сценӕмӕкӕсджыты ӕрдӕгӕй ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Цӕцӕны республикӕйы уагъдцӕуӕг театры фестивалы нӕ драмон театры артисттӕ цӕрӕгойты фӕлгонцтӕ ирдӕй равдыстой адӕймаджы иуыл арфдӕр ӕнкъарӕнтӕ. Актерты хъазтмӕ арӕхстдзинад аивадуарзджытыл хорз тӕлмӕнтӕ кӕй ныууагъта, уый бӕрӕг уыд тыхджын къухӕмдзӕгъдӕй. Банысан ӕрцыд режиссеры бӕрзонд профессионализм дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла. Нӕ республикӕйы паддзахадон драмон театр ноджыдӕр иу хатт йе сфӕлдыстад ирдӕй равдыста Цӕцӕны республикӕйы уагъдцӕуӕг национ театрты фестиваль Федераци. Хуыгаты Георы пьесӕмӕ гӕсгӕ режиссер Джелыты Хъазбеджы ӕвӕрд спектакль «Сау нымӕтӕн» ӕмбӕлон аргъ скодтой сценӕмӕкӕсджытӕ. Намыс ӕмӕ уарзондзинад, бӕрндзинад ӕмӕ иузӕрдион уӕвын, гадзрахат ӕмӕ ӕнӕуынондзинад театры артисттӕ цӕрӕгойты фӕлгӕнцты фӕрцы лӕмбынӕг равдыстой адӕймаджы миниуджытӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ. Сценӕмӕкӕсджыты тыхджын къухӕмдзӕгъдӕй дарддӕр ма спектаклӕн стыр аргъ скодта фестивалы экспертон совет дӕр, кӕцыйы сконды уыдысты Уӕрӕсейы кино ӕмӕ театры зындгонд архайджытӕ. Фестивалы аивадон советӕн къухдариуӕгад кодта Уӕрӕсейы адӕмон артист Александр Галибин. Уый банысан кодта, куыд артист, афтӕ спектаклы режиссеры бӕрзонд профессионализм. Очень сильно чувствуется школа, такая русская школа, школа переживания, школа, знаете, передачи от одного человека к другому, школа, которая дает возможность вот, чувствовать, и я уже об этом сказал в самом начале, чувствовать и сопереживать. Это очень точно сделано, и я с благодарностью кланяюсь, потому что я как актер, я это вижу, чувствую и поздравляю вас с замечательной, прекрасной работой. Спасибо. Эксперттӕ хицӕнтӕй равзӕрстой спектаклы алкӕцы фӕлгонц дӕр. Стыр аргъ ӕрцыд бирӕгъ ӕмӕ сыл бирӕ халӕтты ӕмӕ хӕрӕджы ролтӕ чи сӕххӕст кодта, уыдон ӕмӕ ӕндӕрты хъазтӕн. Экспертон советы хъусдард йӕхимӕ аздӕхта ӕрмӕст актерты арӕхстдзинад нӕ, фӕлӕ режиссеры куыст дӕр. Замечательная пара волка и волчицы, ворона и воронихи. Такие дуэты весьма органичные, точные, как во внешней характеристике, в пластическом решении, так и в голосоведении. Вот я не знаю, меня, может быть, поправит мой коллега, но мне показалось, что вот это интонационное решение, музыкальное решение партитуры голосов героев сделано очень точно и убедительно. Просто блестящая какая-то роль. Ӕмбӕлон аргъ ӕрцыд декоратортӕ, гримертӕ, уӕлӕдарӕс хуыйджытӕ ӕмӕ мэрон режиссерты куыстӕн дӕр. Декорации, казалось бы, вроде бы и аскетичные, не вычурные и так далее, но такой постапокалиптичный такой вид и такое впечатление, что они нам помогли понять, что вот эта идея необходимости человеку оставаться человеком, не опускаться до уровня чудовища, не строить из себя царя этого мира, а понимать, что по своим качествам животное, преданное ему, оно более человечно, чем ты человек. Вот эта идея, просекающая, да, пронизывающая и время, и пространство, она у вас сохранилась. Это режиссерская такая находка. Я думаю, что это вот всем понятно, она прочитывается сразу. Потом очень хорошо хотелось бы сказать о костюмах, о гриме. Настолько все ярко, настолько все точно. Масштабон фестиваль Федерацийы хайад райстой Дагъыстан, Адыгея, Хакаси, Якути, Башкортостан, Татарстан ӕмӕ Оренбурджы театралон коллективтӕ. Цалдӕр боны экспертон совет ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты размӕ рахаста 13 спектаклы. Фестиваль ноджыдӕр иу хатт равдыста, аивад кӕй у адӕмты кӕрӕдзиимӕ иугӕнӕг ӕмӕ ӕхсӕнрегионалон бастдзинӕдтӕ фидаргӕнӕг хид. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Куымӕридты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Античность Юга России ӕхсӕнадӕмон волонтерон лагеры хайад райста не мбӕстаг Чилӕхсаты Вадим дӕр. Проект организацигонд ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ йӕ фӕлгӕтты уӕлӕмбынӕг базонгӕ рагон цивилизацийы диссаджы дунеимӕ. Афтӕ ма сын уыд цымыдисон экскурситӕ, уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд лекцитӕ ӕмӕ мастер-класстӕм. Вадим йӕ тӕлмӕнты тыххӕй радзырдта нӕ исӕн къордӕн. Не взонг ӕмбӕстаг Челӕхсаты Вадим Краснодары крайы хайад райста ӕхсӕнадӕмон волонтерон лагерь «Античность Юга России». Проекты хайад райстой хицӕн бӕстӕты минӕвӕрттӕ, кӕцытӕ ӕрӕмбырд сты, цӕмӕй базонгӕ уой Уӕрӕсейы историон ӕмӕ культурон бынтӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл куыстимӕ. Челӕхсаты Вадим куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ уый хайад иста фыццаг фӕлтӕр ӕмӕ базонгӕ рагон цивилизацийы диссаджы дунеимӕ. Ростовский краймӕ нал кодтой Таманьмӕ. Ну, Тамань мӕнӕ сылдӕр хатт ӕмӕ акодтой Темрюкский районмӕ дӕр музейтӕм. Дыууӕ хатмӕ, дыууӕ бонмӕ падат кодтой раскопкатӕ, уыдис тынг интересный. Мах ссардтам стӕджытӕ, керамикӕ, авджытӕ дӕр ссардтам мӕсты, фӕнджӕм ӕхсӕзӕм век до нашей эры. Культурӕйы къабазы волонтертӕ кусынц алыхуызон культурон-социалон проекттӕ ӕххӕст кӕныныл. Фӕлӕ Чилӕхсаты Вадим хайад райста ӕрмӕстдӕр культурон ӕмӕ историон мадзӕлтты. Уый куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сын организацигонд ӕрцыдысты цымыдисон экскурситӕ ӕмӕ сын бантыст Кубаны рагон историйы удгас ӕвдисӕнты фенын. Уый нын радзырдта, зӕгъгӕ, фӕлтӕрд археологты къухдариӕгадӕй лагеры хайадисджытӕ куыстой археологион цыртдзӕвӕнты территорийыл, базонгӕ сты археологион ӕрмӕджытимӕ ӕмӕ уыдысты алыхуызон музейты. Раскопкатиттӕ кодтой музейтӕм, уым разырдтой, куыд сардысты, 60 азы размӕ сардысты, ӕмӕ сӕ нывтӕ фенын кодтой. Ӕмӕ цымыдис гом под открытым небом музей цымыдис хӕсты тематикӕйыл. Уыдис самолеттӕ, мамаджы доны дӕр уыдис, хӕлхӕст кодтой уыдон. Ӕнцӕ жургӕ кодтой, кӕсы шырот арадта подарок самолет, вертолет, кӕд уыдис хӕсты фӕстӕ сосод рашыди, читаджы амардис, читаджы фесӕфтис без вести. Проект сорганизаци кӕныныл дзургӕйӕ банысан кӕнын хъӕуы бӕрзонд ӕмвӕзадыл организацигонд кӕй ӕрцыд. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд лекцитӕ ӕмӕ мастер-класстӕ ауадзынмӕ. Уый нысанӕн ӕрбахуыдтой историон-культурон бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕндидзын кӕныны фадыджы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ специалисттӕ. Лекцитӕ уыдис ӕмӕ нын спектакль дӕр фенын кодтой. Лекцитӕ нын зыдтой, куыд хъӕуы музей аразын ӕмӕ ноджы уыди дӕсӕм къласӕй фӕстӕмӕ дӕ бон у анкет арвита ӕмӕ юный ученыйтӕ сӕ аразынч. Мӕнӕ дӕнджы тынг фӕсидис. Ӕхсӕнадӕмон лагеры нысан у Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмты культурон бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ популярон кӕнын къабазы бархионты змӕлды фарс балӕууын. Гобозтагонд Гасситы Арсен информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон фондз ӕхсӕвы 19 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕртӕ, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныхъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон иу, ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныхъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕртӕ, ӕхсӕвы 14 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон цыппар, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.